Estamos iniciando la semana en este 17 de abril del 2023. Comentarles durante este fin de semana que las autoridades encontraron otro cuerpo en el lago Lady Bird. Todavía a esta hora están investigando este caso. Las autoridades no dieron mucha información. Esto fue cerca de la 1:21 de la tarde, cerca de la zona de la presa Longhorn. El pasado sábado, allá acudieron tanto elementos de la policía de Austin como del departamento de bomberos y encontraron a un adulto sin vida que aún no ha sido identificado. En una rueda de prensa, un oficial dijo: hasta ahora no se ha visto nada criminal, porque esto revivió nuevamente los temores sobre un posible criminal, un posible asesino serial, pero esto no ha sido confirmado. Mientras tanto, la policía de Pflugerville, junto con autoridades del alguacil del condado de Travis, están investigando la muerte de una mujer durante este fin de semana. También todo parece indicar que fue por un disturbio doméstico. La mujer murió debido a una herida de bala. Esta es la información más importante iniciando la semana.